A yi na kuli lihira a station gahindili shɛli a ni gbaagi ni a lihiri saha shɛli kam diri anfaani maa ka a na kuli gbubi maa, dini n-nyɛ KFTV. Program ŋɔ maa ti piila yuli bolli Tamale Yɛla Yɛla. Tamale Yɛla Yɛla nyɛla program shɛli ti ni yi zali ni di leei yee zaŋ ti ban ka yee. Di nyaaŋa ti lahi booni baansi mini kpɛrikpɛritiba ka bɛ kanna ka ti mini ba kɔha ti yoori taba. Ti lahi nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn booni asanzanim sambani ni ka bɛ kanna ka ti mini ba ti lihiri ti biɛhigu zaŋ chaŋ ti lɛbiginsim mini ti yɛlimuɣisira polo. Di zuɣu kpaŋmaŋmaŋ ka a ku be station ŋɔ a zuɣu, a nyɛla ŋun yɛn di anfaani pam. Pɔi ka ti yɛli binshɛɣukam din beni, ti ni zaŋ paɣaba din gahim ka yili ko zaŋ chaŋ ti ti na ti tamlana ŋun ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti paai saha ŋɔ ka kana ti ʒini ti zaŋ program ŋɔ ti a. Ti yi bi kpuɣi ti nyɛla ban yɛn paɣi loli. Di zuɣu ku gbuba ka ti chaŋ ti vooi kom ka labina. الصلاة خير من النوم الصلاة The dollars more you refer pam. Kadenya, my brother. The Michelle will look at another. Yeah, yeah. Me say, to share my gwamnan to be your Table top to be data. We the hustle for the music, for the money, for the control. Marijuana is the healing. اللهم اشف مرضينا وارحم موتنا. آمين. اللهم اشف مرضينا وارحم موتنا. آمين. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين. Tin pa vooi kom ka labina ŋɔ, ti nyɛla ban yɛn zaŋ program maa tuɣi ka ni di pun yɛla ban di pun yɛli ti malila kpɛrikpɛritiba ka yɛn zaŋli baansi kpɛrina duu ŋɔ ni. Zuŋɔ ti mi niŋ zuɣusuŋ pam. Ti malila Dagbaŋ ŋɔ kpɛrikpɛritiba maa shɛba but di lee niŋ ma bi lahi ʒibisi because m bi mi ba kpɛrigu puuni ka bɛ ti yina ni kpɛrigu. Di zuɣu bɛ kpɛmina nti ti zaŋ film maa zaŋ wuhi salo pɔi ka di naan yina kpe daa ka salo maa diri daanfaani. Ti marhabi. Ti ni boli niŋ shɛm tuuli ni piligi a sani m bɔri ni a zaŋ a maŋ wuhi salo maa a ni nyɛ ninvuɣ so pɔi ka ti naan yɛli film maa yɛltɔɣa. N yuli nyɛ Rufaida Abubakar. Rufaida So kam yɛ booni ma Aida. Okay. N yuli Suraya Tivuma. Okay. But ma ŋuna baanga nyɛba, so I'm popularly known as Diva One. Okay, Diva One. Yes. Pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm, Diva chaŋ starter sani. No, true. No, chaŋ starter sani. Okay. Problem kani. Ni bɔri shɛm. Film ŋɔ maa, i boli la aflo, bɔ zuɣu ka i boli la aflo? Well, aflo maa, ashi shɛli m-be movie maa puuni. And then a yuli di zuɣu, m mini n ya paɣa n-ʒiya maa, man n-nyɛ main character maa. Okay. So, n ku nyɛla din ku yɛn kaati binyahari short, n nyɛla bi so ŋun mini o ya paɣa beni ka bɔri ni o niŋ yila ka ka tabira. Okay. Understand ya bro? So, ka gbaari kpe m-bɔri ni o gbaai kpe, hali n deeri scraps din ni ka duhiri yelo yelo. Kam ni kam ba n lee nyɛla no nonsense daadam movie maa ni because i yuli movie maa yɛn nyɛ mini nachimba vaya pam ka n chibi shɛba paya. You understand? So, I understand ya bro? So, but like, I shili maa maŋmaŋa. I wouldn't say it here, n ku yɛlli kpe because ni yɛlli di saha n biila Okay, i movie Rufaida maa. chaŋ kana sani. Film maa puuni, n nyɛ film maa biɛlifu ka nyɛ a ni yɛ fita nɛma. Di wuhi ni di puuni fita n-nyɛ a. Okay, Rufaida, chaŋ ti kana sani. A pun pa actress. Director maa ni daa yɛn zaŋ a niŋ movie maa ni, kaman wula ka a daa fiilira bee wula ka o daa yɛla pɔi ka a naan kpe movie maa puuni? Well, when directing movie maa, o dala n zuɣu, o yɛltɔɣa la n zuɣu. Okay. So, n daa ku ʒimi ka o ti bɔri ma na ti yɛli ma o ni yɛn cast ma niŋ o movie ni shɛm and ni o vihigu puuni bee o ni yuuni ma shɛm ni duri niŋ li. Okay. And besides, n na ʒini pun act, this is my first time. So, ka n daa yɛn che ka n ni niŋli maa, n bi nya most of shɛli din be. Okay. Yeah. Okay, Diva One, chaŋ kana sani. Ti ti kum Diva, Diva. Ti mi ka yila ka a niŋda. Wula ka a niŋ ha ka a ti be movie maa puuni? Ni wula ka a mini director maa daa gbaai ka a ti kpe movie maa ni? Oh, kaman ni pun kuya maa, director maa, ti zaa zo n-nyɛ o. Ma ŋuna like, for now gba ti ŋmanila brother and sister. So, o ni bo n shee ka yɛli ma, o yɛli ma la ka di yuui ba ka m mali o lara because n yuuni mi ka di niŋ, di yɛn niŋ difficult ti ma. You understand? But ka ti ŋmani o niŋla nimmohi ka ti ʒini ka o yɛli ma this is what you are going to do, n nyɛ ni a yɛn niŋ shɛm. And then Rufaida ko n yɛli, she's not an actress. O first time bala maa. N gba pa, n gba pun pa actress. This is our first time. And then ka n lan be movie maa puuni from A to Z completely ka lan nyɛ main character. So like On to my own part, and me, and I was like, wow, let me try and see. So don't go kill now. Like I was focused because I'm a new mother. Yeah, but it wasn't easy because I happened a little bit shy. It wasn't easy. Yeah. I am a survivor. Di chɛ ka ŋun nyɛ problem zaŋ ti a n nyɛla ŋun yɛn sɔŋa zaŋ kpa a yila maa polo a na pɔri pam a mi tɛha maa viɛli pam. Ninkura ni yɛli shɛm ni din chihiri kpɛm hali ninkurugu to amaa din chihiri shɛŋa din yi ti paai nira a chɛrimi ti Naawuni ka baŋ ni bin kpiŋ yiri bin niɛŋ ni ka bin niɛŋ gba yiri bin kpiŋ ni di ti niŋ ka fukumsi paai daadam nudirigu a bi pirindi nuzaala ni chɛni baanjira la zuɣu ka ku zaŋli di bindirigu ban mali kookali yɛltɔɣa n bɔŋɔ. Oh madam, one city come. A put a for my abu one city pound. Oh madam, the But one city pound, you can't believe it. Now you can't hear. Ba miri jira gwata ba hal soli de n ko tu soli maa ka bi po bɛ di a ka ti tu ko lu ka ka dum lo bi. Ma ma ku to jaka bi ngu mo pa yum pina na be yum pina no. Jahara ni kan ji. Ako ako ladies call me the fresh boy. Boka bola yel makanda jel kum se meta da Basta. Oku bora ma boy nang mala amriya. Magdi. Ai wan biyo, mana move. Leta yi dan chance omura yi dana umba fo. Pumbili ŋɔ daa yiɣisim na paagi o ya paɣa ko n deei ya paɣa ŋɔ talahi zaa zuŋɔ ka duniya nim ti ʒiya ni bia ŋɔ nyɛla alaamu bia bo n che ka bi yɛli lala ŋɔ ŋuna shee sinii ŋɔ ni afulo 1 and 2. Ami la ma mina a yini yila ka pa zuɣu. N daa mi ku ʒiya ka binkumda kuli kumda. Amira Adamnima, Ajijumanima, Mama Rabsnim zaa bi yila. Kpɛtabi ka Diva 1, Understates, Mbaachiri, Rufaida, Sahad, Magdi bi zaa be sinii ŋɔ ni. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. A nyeri zaɣ bolibu maa labisiri sitɔɣu badansi ni alahaʒi abila chairman yiŋla ni. Ni a mi ka bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Afulo 1 and 2. Give me blood and Ka na pun yɛla maa film maa bi gɔli la afulo. A gba nyɛ advert maa ni chaŋ shɛm. Kpaŋ maa man ka nyɛ film maa ni. Diva chi ka lamina sani. Bo ka mali la yɛli ti salo maa. Zaŋ chaŋ bo a pun yɛla a pa actress. Amaa n kpɛna maa n nyɛ movie acting din nyɛ shɛm. Wahala shɛŋa din be di puuni so din ka mali la yɛli ti salo maa. Sɔŋsim din ka a wari ni bi tabi sɔŋ. Well, no, for now, Nkubo never prove my wrong. Ka mbo never would that so come new copy. Ka watch movie ma, ka grade ma. And that's how so movie ma the you know, need comments from people. Ka grade ma how like in performance movie ma pune then come born in ya. Percentage ma can born in ya. Can I whether I should continue with acting, be I should just be in music field. Yeah, so Uncle Sura Bazaar come and edit it, so come try and go new copy Afro and then watch it out. Okay, come on, because yeah, excuse me, I am movie man. Bamberu Punuma, new faces beautiful. I understand your so like people watching it, kind of difference. Come understand it be no. Yeah. Okay, come on, Divani Yelma. Mama will know one of the bonza yet to people in my chance. Nya, Bunko motion. Kaba bambin yen tab son sham ka da gon chor ma kan so ala chikan tana san kama tin punya ma pa actress aminya andon sham do we na ko ma pam din ka mai da yan ti suluma in non sham wai ten non ka din ti kana ti yan garna Comment do you punya ma c'est ça so jeune actor and they should try and grab their hope in ya bin shadin bi movement ka grade it understand so dun punya yeti ku yel ashishel dun be film wala be dan ta halga to wala ko ku yele yele she ikana ti pigi nya be sha adun be. So what I will urge people is more than yele ba kamina ti pigi ko kuma nya be sha adun be dan ka grade it ka to bamtin tin tan ko man sham ne tin beto nan shale ka to upgrade it. Okay, the masi ma wan kan wa eh ni mun ko le mo awon ben ne konta na ko ma man ka PC di ma dim solo ai chan si ma dabo ngo ka wa no ai chan ka ta pa mo ni mir ka da Bambu zor na wani la banka na te benro bi sidere ma ko haram ban yel sham sin ka simi sen pare tin pa ma ai chan ka ba tuba design lo mo ka ba film ma bala di da ai dala chan aku tu mbele because ai zan na de ken do ko pek ba bala ti atinya ambor ba shama so ko ma ma bon kun yel shama de sim sini tabu son la dagba acting ma ka zo ve nyanga di ma ma no ka ma la ko ko sa ma pa ya. Yeah, nko am Sabali Studios ma ba no produce movie ngoma. Afresh One, Ija wise, director wise, and then fan base man because I look at 70% of fans being in the public channel, they will try to watch it. So big ups to all of them. Yes. And big ups to Ahwais. Number one, Okay. Yeah. Bombay Afro movie then producers, many directors. There's the Afro team. And towns are Aida. I am a survivor. Di chɛ ka ŋun nyɛ problem zaŋ ti a n nyɛla ŋun yɛn sɔŋ a zaŋ kpa a yila maa polo a na pɔri pam a mi tɛha maa viɛli pam. Ninkura ni yɛli shɛm ni din chihiri kpɛm hali ninkurugu to amaa din chihiri shɛŋa din yi ti paai nira a chɛrimi ti Naawuni ka baŋ ni bin kpiŋ yiri bin niɛŋ ni ka bin niɛŋ gba yiri bin kpiŋ ni di ti niŋ ka fukumsi paai daadam nudirigu a bi pirindi nuzaala ni chɛni baanjira la zuɣu ka ku zaŋli di bindirigu ban mali ka o kali yɛltɔɣa n bɔŋɔ. Oh madame, one city come. Aporo gonfo ba ya bo one city pound. Oh madame, Bo one city pound ka fara ambele na unzu kan yara. Ba mani jira gwata ba hal zoli de nko tu zoli ba ka bi po mete dia ka ti tu ko lu ka ka dum lo bi ma ma ku to jaka bi ngu mo pa yum pina na be yum pina no jahara ni ni kanji Ako ako ladies call me the fresh boy. Boka bola yel makanda jel kum se meta da basta Oku bora ma boy nang mala amriya. Magdi ai wan mi o mana move o Leta yi dan chance omura yi dana umba fo. Pombili ŋɔ daa yiɣisim na paagi o ya paɣa ko n-deei ya paɣa ŋɔ talahi zaa zuŋɔ ka duniyanima ti ʒiya ni bia ŋɔ nyɛla alaamu bia bo n-che ka bɛ yɛli lala ŋɔ ŋuna shee sinii ŋɔ ni afulo 1 and 2. Ami la ma mina a yini yila ka pa zu. Ndani ku ʒiya ka binkumda kuli kumda. Amira damnima a ʒi jumanima mama raps nim zaa bi yila. Kpɛtabi ka Diva 1, Understates, Mbachiri, Rufaida, Sahad, Magdi bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. A nyeri zaɣ bolibu maa labisiri sotɔɣu badansi ni alahiʒi abila chairman yiŋla ni. Ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Afulo 1 and 2. Give me blood and Saha ni ti saɣati ti shɛli polo m-bɔŋɔ maa Diva 1 mini Rufaida a nyɛ bin kana ti zaŋ film shɛli ti ti di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ daara ti piigi a dini station ŋɔ maa nyɛla KFTV program ŋɔ maa ti bolila Tamale yɛla yɛla di nyɛla program shɛli din yɛn che ka a baŋ ni binshɛɣu kam din sɔɣi ka yihira a ninsabila ni saha shɛli kam di nyɛla din yɛn paara na alaamishi dali ti ku niŋ kuriga wei hali ni kuriga pia di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka a lihiri KFTV di nyɛla din yɛn che ka a wum nyaɣisi yɛn chaŋ ti puhi kamara kuma ka ti na zaŋ ʒii maa n kpɛhi bee n pa di paabu shee tuuli ni chaŋ ti puhi Abdulbasit Fulichire ŋun nyɛ CEO Fulichire Films ka chaŋ ti puhi Hadi yino Pamiola Sabloko ni la zaŋ puhi Sonja ti Bashini ŋuni nyɛ n producer n bala Huawei gba be kamara Huawei din ku bɛni ka kamara maa ŋmaari maa bi be kamara nyaanga bari n tabiri sɔɣili ka ʒii maa chani viɛnyɛlinga ŋun ka bi lihiri KFTV ti na zaŋ puhiri sun chaŋ ti ti kpalinkpaa ka zaŋ ti sakoma balli maa be nyaanga ka dagbali maa luri viɛnyɛlinga ka wumdi nyaɣasim maa kpaŋ maa maŋ ka a lihiri KFTV saha shɛli kam ti yi siri ŋɔ shee zuŋɔ dali salam. Akom de fo. Ni ku chaŋ ti gbaɣa na hali ni su. N niŋgbuna bi maai. I am a survivor. Di chɛ ka ŋun nyɛ problem zaŋ ti a n nyɛla ŋun yɛn sɔŋ a zaŋ kpa a yila maa polo a na pɔri pam a mi tɛha maa viɛli pam. Ninkura ni yɛli shɛm ni din chihiri kpɛm hali ninkurugu to amaa din chihiri shɛŋa din yi ti paai nira a chɛrimi ti Naawuni ka baŋ ni bin kpiŋ yiri bin niɛŋ ni ka bin niɛŋ gba yiri bin kpiŋ ni di ti niŋ ka fukumsi paai daadam nudirigu a bi pirindi nuzaala ni chɛni baanjira la zuɣu ka ku zaŋli di bindirigu ban mali ka o kali yɛltɔɣa n bɔŋɔ. Oh madame, one city come. Aporo gonfo ba ya bo one city pound. Oh madame, Bo one city pound ka fara ambele na unzu kan yara. Ba mani jira gwata ba hal zoli de nko tu zoli ba ka bi po mete dia ka ti tu ko lu ka ka dum lo bi Ma ma ku to jaka bi ngu mo pa yum pina na be yum pina no jahara ni ni kanji Ako ako ladies call me the fresh boy. Boka bola yel makanda jel kum se meta da basta Oku bora ma boy nang mala amriya. Magdi ai wan mi o mana move o Leta yi dan chance omura yi dana umba fo. Bipuɣimbila ŋɔ daa yiɣisimi na paagi o ya paɣa ko n-deei ya paɣa ŋɔ talahi zaa. Zuŋɔ ka dunianima ti ʒiya ni bia ŋɔ nyɛla alaamu bia. Bɔ n-che ka bɛ yɛli lala ŋɔ ŋuna shee sinii ŋɔ ni Afulo 1 and 2. A mi la maa, ma mini a yiini yila ka di pa zuɣu. N daa mi kuli ʒiya ka binkumda kuli kumda. Amira Adamnima, Aji Jumanima, Mama Rabsnim zaa bɛ yila. Kpɛkpɛtiba Diva 1, Understays, Mbaachiri, Rufaida, Sahad, Magdi bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. A nyari zaɣ bolibu maa labisiri sitɔɣu badansi ni alahiʒia bila chairman yiŋla ni, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Afulo 1 and 2. Give me blood and